Екінші еврейский тоқтамы, Қазақстанның зерттақтарын тоқтамы кеткенде, тоқтамыға екі екі беш кішіне алуатқаны көріміз. О, дерейдіңіз әскерменсі, жоғырымызды түтіп, нече келе 3 мүн алған пенсияны шыққан қарияның дағы ақчасын чөлтеуінен сұру алмақпайсыз ар, бұрда. Ошаның үшін тұрғандар, біз шул сөздерді айтып, естерді барып шұғылдабай, шыны жеткілік тұғылапыларға түшіндіріп талапты қойып, тоқтамылдағы дағайтып кетейін қанша тауызын арбақтары түрі, о адам өл бөлімінен жан сақталар. Суға бермегендерді пайдаланады. А біз өз үсті, мекен үсті, судың алдына қалтырғаннан кейін, немі үшін бізді елменен қоша қараш керек. Бізге өзгөчө, башкача буйрук чыгарыш керек. Мен дагы бир нерсени айтайын. Биринчи Атамбаев буйрук чыгарды. Элдер эшке чыкпасын. Көчөгө чыкса конфискация болот, буюм алынат, тинтет, минтет деп элди коркутуп туруп буйрук чыгарды. Ал мен ошо буйрук чыгарган телевизордон угулуп ойлодум, бир балия чыгат окшойт жакында деп. Андан кийин эле ошо балиязы ошо свет 215 000 Туғандар, мұнау тоқтамды, сілердің жөзіңізді, мен отын энергетика комплексінің төрағасына беріп қойым. Мұнау тоқтам, бұл тоқтам туғандар, ейткен, бұл тоқтамды еткен жоққа шығарған жоқ. Алып үйге жейін істе отыр. Сондықтан мұнау тоқтамды мен елеба Нұрбеке беріп қойым. Әмі тұғандар, менің дағы өрі мұны өзерді ұрматты ұрматты Шақыру менің келі отау үшілі ақа. Жандырақ. Бүгін ұғып тұру атауыз. Егін сөзі көп шығы атауыз. Электроэнергия ойынша. Анында азыр сөйлестік сіздің қимылыңыздың. Егін көптеріп түспек. Егерде осы жұмыстан шыққан акциялар жаңағы бізге тартылған компания жаңа акцияда 1% жаңа 2% болса мрт тоқтасын бұл керек ойлап істемек дегенді мен мүмкіндік жұмысқа келіп ұшу жағдайшылар жұмылдықта бүгінан кетіп жерге тәлек емес ошондуктан премьер министр ойлондулар ойлондулар Пока есть проекты, у него нету воды. Президент талапты чечип бергиле. Анан экинчи жанагы мен жайлоом айтканга кошуна. Биздин топтогон кесинен чыккан электр энергиясын нартында төлөнүгөн талап кылат. Анан экинчи болгон жок андай нерсе. Анан элдин атынан эле жөн эле сүйлөй беришти. Азыр токтотуш керек да. Андан кийин мына залулар. Сентябрь, октябрь. Тыйындан төлөгөнсүздөр. Биз 20 тыйындан төлөдүк. Ортодо соттун чечими чыкты. Кымбаттатуу мыйзамдуу эмес деп. Андан кийин анан мен бул жердеги рестораторлорго кайрылсам, эже бизге өкмөттүн токтому ош мурунку эле боюнча калды. Башка токтом келген. Эл алдында, закон алдында, мыйзам алдында келип жооп беришсин элге. Эми үчүн биз мына корбот пустакта бутуардан сүзөт аксакалдар менен айтып кемпирлер, жаш балдар менен турабыз. Мына менин 13 неберем бар. Менин адилет бир эп болсо сөзүмдү айтпасам мен немине мени? Мен немине чоң эне? Мен эмне деп тарбия беришим керек менин неберелериме? Рахмат. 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 Рахмат.
içmiş desen şu çoğunları el götürüp gidip mi? Alıp kalırsan pişman mı bunda da kapat? Ordu kayışan. Vay bunun buna onu. Buna öyle el içmiş de atat der. Ben naytarmışım. Gömül bir gün üstüne için. Rahmat. Buna bizim... Rahmat kendisine. Yetekçilerine rahmat. Güzel ölçek. Bizlere çıkan cihetleriz gelsin. Süyüle özen karlıkta ne payda? Мен мұқ қариялады үшіншалық сыйлайым. Азырақ ақшазын сүйетке төкпестен жол күрегіліп шеке келіп, ақыл насатын айтып, мені да қуат беріп тұрған шу ақсықалға мүм мәрте разымын. Естеріз, ауызға сүкіс бірі. Құрғандар, Төраға бардық нәрсен айтып. Біз мұнау законды таңда олады деген өткінде өліп алды да. Бірінші дайнамының танысқынан айтып әке келіңіздер. Бір елменен тоғыз сүйлесең дедік. Аким келді мұнау сұл құлып ішінде. Осында мен түс... Мұна мен ескі тақталға, мен өз көрстен келіп, ешкіс бойында келіп тақталға келіп басым. Бір күні бір трақтырымден Дарбыл тарқасы отыр, қочылға. Ой, бұл не деген дарбыл өлтесім? Емелі, дарбызды жеп ұрығын бергіне, деп апкет тарқасы. Ей, дарбызды ұлды бағылайдарды. Ал еме, бұл деген бір чекесі. Сұл жерде, жына 33 мың гектар жердің бар бұдында беде ана жүйер болатын.